بسم الله الرحمن الرحيم. Azul fell-awen, azul fell-akent. Azul yettazzal deg yiḍ deg uzal. Akka i s-qqareɣ zik-nni. La vidéo-agi ad tili tamecṭuḥt, ad d-fkeɣ deg-s tiririt i usteqsi iɛeddan. Steqsaɣ-ken-id, nniɣ-awen-d, pourquoi le bahissement est contagieux? Ayɣer afa, tatha'ub, yettwanṭaḍ seg wa ɣer wa? Tefkam-d akk tiririt, aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Meɛna, ula yiwen seg-wen ur yelqif lmefṣelt. Ula yiwen seg-wen ur d-yefka tiririt iṣeḥḥan. La question-agi tefka-tt-id yiwet n la revue Science et Vie, di les années 90. Tefka-tt-id Science et Vie. Cfiɣ-as, poziɣ-awen-tt-id. Ass-agi, ad awen-d-fkeɣ tiririt iṣeḥḥan. Ilaq ad teẓrem belli afa-agi, bahir, tatha'ub, n'est pas propre à l'espèce humaine. Imcac ad ttfan, iqjan ad ttfan, izmawen ad ttfan, les animaux sauvages akk ad ttfan. Ihi, pourquoi il est contagieux? Eh oui, eh oui, eh oui, eh oui. Ma tfehmeḍ la psychologie animale, ad tfehmeḍ la psychologie humaine. Akka, ma tfehmeḍ la psychologie animale, ad tfehmeḍ la psychologie humaine. Xaṭer l'être humain, di zzman aqdim, il était un animal. Di zzman aqdim, il y a 1 million d'années de ça. C'était un animal, il vivait en groupe. Mi ara yili ifa-d un animal, wiyaḍ ad fan, ad ṭṭsen. Donc le bahissement est un appel au sommeil collectif. Ad ṭṭsen deg imebri. Mačči i wa ad yeṭṭes, wa ad yeqqim mazal ur yeṭṭis ara. Ad ṭṭsen akk lḥayawanat, les animaux, iɣersiwen n lexla, pour multiplier les chances de leur survie. Tetten jmiɛ, kessen jmiɛ, ttṣeggiḍen jmiɛ, tturaren jmiɛ, ensemble, en groupe. Mačči mkul yiwen weḥd-s. Ttɛicin en groupe, gganen en groupe. Ma yella yiwen, mkul yiwen ad yeṭṭes weḥd-s, simi ara d-yekker, ad d-yaf taqeḍɛit truḥ. Ad d-yeggri weḥd-s, donc ad t-ččen iɣersiwen-nni nniḍen. Ula ma yeqwa, ad as-zzin ad t-ččen. Donc, d wagi, le bahissement est un appel au sommeil collectif. D wagi i d le rôle-is, d wagi l'être humain a développé comme les autres animaux. Xaṭer même l'être humain est un animal du point de vue biologique. Même les autres animaux développent akkagi pour multiplier les chances de leur survie. Wagi, tagi d tiririt iṣeḥḥan i usteqsi. Meɛna, ad wen-d-fkeɣ asteqsi nniḍen. Tikkelt-agi, ncallah ad tt-id-tafem. Ur ken-ikkat ara wugur am tikkelt-nni iɛeddan. Ad wen-d-fkeɣ une autre question qui n'est pas loin n wayen i xedmeɣ, les plantes médicinales. C'est une plante, c'est une question di le domaine. D acu i le rôle de l'arc-en-ciel? Tislit n wanẓar. D acu i le rôle-is? D acu i tezmer ad aɣ-tenfeɛ? Ur yi-d-qqaret ara belli la lumière blanche est composée de sept lumières, le prisme, tin ẓriɣ-tt. Mais d acu i tezmer ad aɣ-tenfeɛ? Wacu i tezmer ad aɣ-tenfeɛ? Pourquoi? Wigad yettabaɛen akka la religion, ak-inin yura di tektabt iqedsen, ɣur imasiḥiyen, nekk d imeslem meɛni. Ak-inin belli Sidi Ṛebbi asmi yessenger lumma n Sidna Nuḥ, isers son arc, belli d lɛahd gar-as d lɛibad, i wakken ur yettɛawad ara ad ten-issenger tis mertayen s le déluge. Tagi d l'explication. C'est une explication qui n'explique rien. Kenwi, ncallah ad d-tafem quelle est l'utilité, quel est le rôle, à quoi peut-il nous servir l'arc-en-ciel? Hormis la beauté, la beauté. Tislit n wanẓar, anẓar s tmaziɣt, di Imaziɣen n Lmerruk, ma kinin yekkat wanẓar, tekkat lehwa. Nekkni neqqar tiẓiri, tiẓiri uyefki, tiẓiri n lehwa, c'est un filet d'eau. Tanemmirt, Et bonne route pour 100 ans. Ǧǧiɣ-awen lehna. Ṣaḥit.